Enne kui alustame, siis loen Luuka evangeeliumi 17. peatükist salmid 11-19. Luuka evangeeliumi 17. peatükk, salmid 11-19. Ja sündis, kui Jeesus oli minemas Jeruusalemma, et ta läks Samaaria ja Galilea vahelt läbi. Ja kui ta jõudis ühte alevisse, tulid talle vastu 10 pidalitõbist meest, kes jäid eemale seisma. Ja nad tõstsid häält ja hüüdsid: Jeesus, õpetaja, halasta meie peale. Ja neid nähes ütles Jeesus neile: minge näidake endid preestritele. Ja sündis, et nad mineku ajal said puhtaks. Aga üks nende seast nähes, et ta on paranenud, tuli tagasi Jumalat valju häälega ülistades ja langes silmili maha Jeesuse jalge ette teda tänades. Ja see oli samaarlane. Jeesus kostis: eks 10 ole saanud puhtaks, kus on need 9? Kas muid ei ole leidunud, kes oleksid tulnud tagasi Jumalat ülistades, kui vaid see muulane? Ja ta ütles talle: tõuse üles ja mine, sinu usk on su päästnud. Aamen. No niin, nyt me ollaan tässä kauniissa kirkossa. No niin, nyt me olemme siis selles kaunis kirikus. Tämä on niin paljon jotenkin hienompi kuin viimeksi täällä oli. Ta on kuidagi nii palju nagu ilusam kui viimati, kui me siin olime. Ja sitten täällä on toinen erilainen piirre mitä viimeksi. Se on se, että meillä ei ole takit päällä. Ja siis teine selline huvitav tähelepanek, mis möödunud korrast erineb, on see, et meil ei ole jopet seljas. Viimeksi muistan palleli ihan mielettömästi. Viimati, kui siin kirikus veel pidasime neid õhtuid, siis mäletan, et külmetasime päris palju. Nyt kävi niin. Nyt juhtus niimoodi. Minä olen ajatellut siis tämän kevättalven pitää opetuksia Jeesuksen vertauksista. Siis mä olen mõelnud selle kevad-talvise perioodi pidada neid õpetusi Jeesuse tähendamissõnadest. Ja semmoisista vertauksista, mitä minä en siis ole täällä opettanut vielä. Ja sellistest tähendamissõnadest, mida ma siin ei ole veel õpetanud. Ja tämän illan vertausta minä aloin jo niin kuin avaamaan ja opiskelemaan ja tutkimaan jo silloin, kun mä viimeksi lähdin täältä, siis kuukausi sitten noin. Ja selle tänase õhtu jaoks ma hakkasin seda ühte tähendamissõnadest siis uurima ja avama ja õppima juba siis, kui ma eelmine kord, siis 6 aega tagasi, siit sellelt reisilt tagasi Soome läksin. Ja viimeksi tänään minä olen ainakin 3 tuntia sitä niin kuin tutkinut. Ja veel tänagi ma vähemalt 3 tundi olen selleks aega võtnud, et seda uurida ja õppida. Ja tiedättekö mitä? Ja kas teate mida? Mä en ymmärrä yhtään mitä siinä. Ma ei saa sellest mitte midagi aru, mis seal öeldud on. Ja mä totesin, että mä en voi alkaa puhumaan semmoista asiaa, joka ei ole täällä ihon alla. Ja ma sain aru, et ma ei saa hakata rääkima mingist sellisest asjast, mida ma nagu ise ei koge või tunne siin oma ihus. Ja mä päätin, että mä otan jonkun sellaisen asian, joka on ihon alla ja joka on minulle mieluisaa opettaa. Ja ma otsustasin, et ma hoopis valin sellise teema, mis mul on nagu juba siin nii-öelda naha all ja selge ja mida mulle väga meeldib õpetada. Ja mulle ei ole harmaata aavistusta, onko minä sitä puhunut täällä. Ja mulle ei ole mitte halli ettekujutust ka, kas ma olen sellest siin juba rääkinud või mitte. Ja aina kun minä en tiedä, että olenko minä tätä opettanut, minä kysyn Joelilta. Ja alati, kui ma ei tea või ei mäleta, kas ma olen seda siin juba õpetanud, siis ta küsib seda minu käest. Ja Joelilla on samanlainen lahja kuin minulla. Ja meil on täpselt samasugune armuand mõlemal. Hän ei muista. Ma ka ei mäleta. Mä voin Joelta kysyä mitä vaan, hän sanoo aina, että ei ole puhuttu. Ta küsib minu käest aeg-ajalt igasuguseid erinevaid asju ja mina alati ütlen, et ei, sellest me küll pole rääkinud. Ja jos mä haluan asiasta olla varma, aga kui ma tahan asjas nagu selgust saada, niin silloin mä kysyn Titalta. Siis küsin alati Titta käest. Mut nyt minä en uskalla kysyä Titalta, koska siis tilanteesta tulee hankala, jos se sanoo, että sä just puhuit tämän. Aga nüüd ma ei julge isegi Titta käest küsida, sest see oleks minu jaoks väga keeruline olukord, kui Titta ütleks, et jaa, sellest sa oled juba rääkinud. Mutta nyt ainakin täällä on 2 henkilöä, jotka aivan täydessä hyvässä uskossa
puhuu tätä ensimmäistä kertaa. Aga siis siin ees vähemalt seisab 2 inimest, kes täiesti siira südamega räägivad seda teemat nüüd esimest korda. Mutta asia on sellainen, että se kestäisi puhua vaikka 10 kertaa. Aga asi iseenesest on selline, mida tasub rääkida kas või 10 korda. Nyt tämä Raamatun kohta, minkä Joel luki, Selle Piibli kirjakoha, mida ma just lugesin, se päättyy siihen, että missä ovat ne muut. see lõpeb sellega, et küsimus on see, kus on need muud, kus need teised jäid. Eikö ne muut parantuneet? Kas need teised ei saanud terveks? Kyllä ne parantu. Nad said küll terveks, Mutta vain yksi tuli kiittämään. aga ainult üks tuli tänama. Ja jos me ajatellaan nämä nyt niiden ihmisten siellä olleiden ihmisten kannalta tämä asia, niin juuri se yksi tuli kiittään, jonka ei olisi tarvinnut tulla kiittää. Ja kui me nüüd nende inimeste nii-öelda vaatenurgast seda olukorda hindame ja vaatame, siis me näeme, et just see inimene tuli tagasi tänades, kes ei oleks pidanud tegelikult seda tegema. Samarialainen. Samaarlane. Nämä 10 ihmistä, ne sairasti spitaalia. Need 10 inimest, nad olid pidali tõves. Ja tämä kertomus on ihan, se huokuu just semmoista aitoutta siinä, että ne käyttäytyy juuri niin kuin silloin siihen aikaan spitaalistikin piti käyttäytyä ne kaukaa, jos alkoi huutaa, että älä tuu tänne, että auta meitä. Pysy siellä, mutta auta meitä. Ja see lugu, kuidas seda on kirja pandud, siis see paistab väga nagu tõetruu just ka sellepärast, et need pidalitõbised käitusid täpselt nii, nagu nad tol ajal pidid käituma. Nad jäid kaugemale seisma ja hakkasid sealt hüüdma, et ära tule siia, et me oleme haiged, ja hakkasid sealt Jeesusega rääkima kaugelt. Mutta juutalaisten silmissä tämä yksi kaveri ei vain ollut fyysisesti spitaalinen, siis fyysisesti sairas. Aga juutide silmis siis see üks nendest tüüpidest ei olnud mitte ainult füüsiliselt haige, ehk siis selles pidalitõves, vaan hän oli myös niin kuin, ihmisenä, persoonana, rotuna, ihmisryhmänä spitaalinen. Sen kanssa ei saanut olla missään tekemisissä. vaid nende juutide silmis oli see üks inimene ka oma päritolu poolest ja oma siis rassi poolest selline haige ja nagu pidalitõbine, et temaga ei oleks pidanud mingit tegemist üldse tegema. Kaikkein vaikeinta ihmiselämässä on se, että minä koen, että minun persoonani, minä, vaikka olen terve, olen spitaalinen. Ja üks kõige raskem asi, mida inimene võib kogeda, on see, kui ta isegi tervena võib tunda, et mina oma isikuna või see mina, et mina olen nagu haige või mina ei kõlba. Ja se näkyy sillä tavalla, että minua vältetään, minun kanssa ei haluta olla missään tekemisissä ja minut ohitetaan. Ja see paistab välja siis sellisena, et minuga ei olda tegemises, mind välditakse, minust minnakse mööda. Niin kuin Jeesuksen aikana spitaalisten kanssa piti käyttäytyä. Nii nagu käituti Jeesuse ajal nendega, kes olid pidalitõbised. Se oli ihan hyvä juttu. Ja see oli tegelikult hea asi, et niimoodi käituti. Jos ihmisillä oli niin sanottu märkä spitaali, Kui inimesel oli selline märg pidalitõbi, se tarttu kosketuksesta tai aivastuksesta tai niin kuin flunssa. siis see kas siis puudutamise või aevastamisega see nagu levis ja nakkas teisele ka. Ja kun ei ollut mitään parannuskeinoa, niin silloin ainut keino oli eristäminen, eristettiin. Ja kuna ei olnud mingisugust ravivõimalust või trikki, siis ainuke võimalus oligi, et nad nii-öelda siis eraldati. Ja sen takia spitaalisten piti huutaa kaukaa, että spitaalisia jotain ilmaista itsensä, että ihmiset eivät tulisi lähelle. Ja sellepärast pidalitõbine pidi juba kaugelt siis kõva häälega ise hüüdma ja andma märku, et siin on pidalitõbine, et inimesed ei tuleks talle lähemale. Mutta jos ihminen kokee, että minun sydämeni on myös spitaalinen, Aga kui inimene tunneb, et tema nagu seest, nagu tema süda on selles pidalitõves, niin se eristää vielä sen niistä muistakin sairasta. Se eristää vielä niin kuin eristetystä ihmisen. siis ka veel need juba ära eraldatud inimeste hulgast tema eraldatakse veel teist korda. Ja tämä ainoa henkilö, joka tuli kiittämään, oli juuri tällainen, jota pidettiin ei vaan spitaalisena, vaan saastaisena. Ja ainuke, kes siis nendest 10 siis tagasi tänama tuli, oligi just see sama inimene, keda siis ei peetud mitte ainult pidalitõbiseks, vaid peeti ka üldse siis roojaseks inimeseks. Ja tämä juutalaiselle, tämä oli ihan hirveä tarina. Ja juutide jaoks see oli jälle üks siuke jube lugu, mis Jeesus rääkis. Että se, joka oli spitaalinen ja saastainen, niin miksi hän tulee kiittämään? Et nüüd see, kes oli pidalitõbine ja roojane inimene, miks tema just tuleb tagasi tänama?
Yksi asia ainakin on se, Üks asi on kindlasti see, että hän parani fyysisesti. ta sai terveks füüsiliselt. Toinen on se, Teine on see, Jeesus kohteli myös häntä niin kuin ihmistä. teine oli see, et Jeesus kohtles teda samamoodi nagu teisi inimesi. Koska juutalaisenahan Jeesus olisi voinut sanoa, että te 9 juutalaista, tulkaa te tänne. Sest juudina Jeesus oleks võinud ise ka öelda, et te 9 juuti, teie tulge nüüd siia. Teidät minä parannan. Teid ma tervendan, Mutta mä tuota saastasta parannan. aga seda roojast inimest ma küll ei paranda. Mutta Jeesus kohteli, hän tajus, että Jeesus kohteli häntä ihan samalla tavalla kuin niitä muitakin. Sairaana, mutta ihmissairaana. Aga see samanlane sai aru, et Jeesus kohtleb nüüd teda samamoodi, siis küll haigena, haige inimesena, aga täpselt samamoodi nagu neid teisi haigeid inimesi. Sen takia hän oli erityisen kiitollinen. Ja see oli ka põhjus, miks tema oli siis eriti tänulik. Hän tuli takaisin. Tema tuli tagasi. Hän kiitti. Tema tänas. Ja nyt mä haluaisin puhua tästä kiitollisuudesta vähän enemmän. Ja se, Mitä se on? millest ma nüüd rohkem rääkida tahaks, ongi tänulikkus. Mis asi see on? Psykologit ja psykiatrit, ne tutkivat tämmöistä ihmisen elämää ja ihmisenä olemista. Siis psyholoogid ja psühhiaatrid on need, kes siis uurivad seda inimest ja inimeseks olemist. Ja aina vuoteen noin 1990 saakka psykologiassa tutkittiin vaan tällaista ihmisen niin kuin, traumoja ja tällaisia niin kuin lapsuuden vaurioita ja tämmöisiä juttuja, että nyt tutkittiin tämmöisiä niin kuin syitä, mitkä ovat tavallaan sairastuttaneet ihmisen mielen. Ja kuni aastani 1990 vähemalt siis põhiline asi, mida uuriti, oli inimesel traumad ja siis lapsepõlve sellised traumad ja põhjused, mis võiksid anda nagu aimu, et miks inimene praegu on haigestunud mingitesse asjadesse ja miks tal praegu on mingisugused probleemid. 1990-luvun alussa psykologit alkoivat tutkimaan ei vaan niitä sairastuttavia tekijöitä, vaan semmoisia asioita, mitkä antavat ihmisen elämään voimaa, semmoisia niin kuin voimavaroja. Ja alates sealt 90-ndate algusest siis hakati lisaks sellele, et uuriti ka neid haiguse tekitajaid, põhjuseid, hakati uurima ka seda, et mis on need asjad, mis sellele inimesele annavad nagu jõudu elus või kust inimene leiab neid jõuvarusid oma elus. Ja huomasi, että yksi asia on aivan valtavan suuri vaikutteinen, joka nostaa ihmisen niin kuin mielen tasoa, on kiitollisuus. Ja üks asi, mida nad tähele panid, on see, mis tohutult inimest mõjutab ja mõjutab inimese siis meeleseisundit, on tänulikkus. Ja tämä on meille mielenkiintoinen asia sen takia, että Raamattu puhuu paljon ihmisen kiitollisuudesta. Ja see on meie jaoks selles mõttes oluline ja huvitav, et ka Piibel on see, mis räägib palju tänulikkusest ja tänamisest. Ja Raamattu puhuu siitä, että kiitollisuus on myös niin kuin semmoinen uskon ilmaisu. Ja Piibel õpetab ka seda, et tänulikkus on nagu ka selline usu siis väljendus. Nyt kun nämä psykologit tutki tätä kiitollisuutta esimerkiksi, niin ne huomasi seuraavia asioita. Siis kui psühholoogid uurisid seda tänulikkust, siis nad hakkasid märkama järgnevaid asju. Kun ihminen oppii olemaan kiitollinen, oppii kiittämään sydämestänsä. Kui inimene õpib olema tänulik ja õpib tänama oma südamest, niin sillä on ihan fyysisiä vaikutuksia. siis sellel on ka täitsa füüsilised nii-öelda mõjutused. Ihan fyysisesti se vaikuttaa sydämen toimintaan. See füüsiliselt mõjutab seda sinu südame tööd, toimimist. Sitten on mitannut ja tutkinut, että kiitollinen mieli ihan oikeasti laskee ihmisen verenpainetta. Ja tänulik olemine siis ka täitsa reaalselt ka alandab vererõhku näiteks. Ja sitten ne on tehnyt tämmöisenkin huomion, että kiitollisuus laskee ihmisen tämmöistä
osaatko se kääntää, kivun sietokykyä, eli kestää paremmin kipua. Siis tänulikkus ka aitab inimesel tõsta seda valu läve, ehk siis inimene nagu kannatab paremini valu. Ja ne on todennut laajoissa tutkimuksista, että semmoiset ihmiset, jotka ovat kiitollisia, ne kestää paremmin kipua. Ja siis need on täiesti laiapõhjalised uuringud, mis on tehtud, et need inimesed, kes on tänulikumad, siis nad kannatavad rohkem valu. Se on heidän verenpaineelleen eduksi. See on nende vererõhule on see mõjub hästi. Ja sydämen terveydelle. Ja südame tervisele. Minulla oli, tai oikeastaan meille, minun vaimoni kanssa oli tämmöinen henkilö nimeltään Sisko Maalta. Me sanottiin, hän oli Maalta ja me sanottiin, että Sisko Maalta. Siis Ilkal ja tema abikaasal, neil oli selline siis õde Maalt, nagu Maalt pärit õde. Tämä Sisko oli tämmöinen yksinäinen vanha leskirouva. See õde siis oli täpsemalt oli üks üksik lesk proua. Ja hänellä oli sellainen erittäin kivulias sairaus kuin kolmoishermosärky. Ja temal oli selline väga valus haigus nagu kolmiknärvipõletik. Hirvittävän kivulias sairaus. Siis se on meeletult valus haigus. Sitten sisko oli elänyt hyvin vaikean elämän. Ja see õde oli elanud siis väga rasket elu. Mutta hänessä oli yksi ongelma. Aga seal oli üks probleem. Hän oli hirveän onnellinen. Ta oli kohutavalt õnnelik. Se kaikki mitä hänellä oli, siis se sairaus ja se elämän historia, ei mitenkään puoltanut sitä, että hänen pitäisi olla tyytyväinen ja onnellinen. Siis kõik see, mis tal oli, see haigus ja kõik tema eluolukord ja see minevik, mis tal oli, mitte kuidagi ei toetanud seda, et ta võiks olla õnnelik. Ja mä ihmettelin tätä siskoa, että miten se voi kestää tuon kaiken. Ja me imestasime ja imetlesime seda õde ja vaatasime, et no kuidas ta suudab nagu kannatada seda kõike välja. Hän kävi koko ajan Suomessa Lahdessa tämmöisessä kipuklinikalla, jossa annettiin kaikkein voimakkaimpia kipulääkkeitä, mitä siihen aikaan oli. Eikä ne auttanut. Ja ta käis pidevalt siis Lahtis sellises nii-öelda valuhaiglas, kus anti kõige tugevamat valuvaigistit talle ja seegi ei aidanud teda. Ja sisko kuoli ja lääkäri sanoi, että sisko kuoli kipuun. Ja siis kui see õde lõpuks ka suri, siis arst ütles, et ta surma põhjus oli valu, ta suri valu sisse, valu kätte. Ja minä ihmettelin sitä, miten hän oli ylipäätään niin kauan kestänyt. Et mina imestasin, et kuidas ta üleüldse seda nii kaua oli suutnud siis kannatada. Ja mä ajattelin, että se johtuu siitä, että sisko oli niin tyytyväinen ja kiitollinen. Ja ma otsustasin, või no ma sain aru, et see oli sellepärast, et see õde oli nii tänulik ja nagu rahul oma eluga. Mä kysyin häneltä, että miten sä teet, kun sä yöllä heräät, joka on inhottavaa. Siis ma küsisin, et mida sa teed, kui sa nagu öössel ärkad, et mis on tegelikult kohutav. No, hän ajattelee niitä asioita, joista hän voi olla kiitollinen. Ta ütles, et no, mina mõtlen siis nendele asjadele, mille eest ma võiksin olla tänulik. Ja se näin menee. Et see nii ei peaks toimima ju. Mehän ajatellaan yöllä silloin suden hetkenä kaikkia niitä asioita, jotka ahdistaa, pelottaa ja vaivaa. Siis tavaliselt me ju öössel mõtleme sellel pimedal ajal, mõtleme nendele asjadele, mis meid hirmutavad ja vaevavad ja mida me kardame. Nehän meidän päässä pyörii. Et need on ju tavaliselt asjad, mis meie peas ju siis tiirlevad. Ja silloin aamuyöstä maailma on vielä hirvittävämpi paikka kuin päivänvalossa. Ja siis kui on see hommikukoit, siis see maailm tundub veel hirmsama paigana, kui me oleme öö läbi neid mõtteid mõelnud. Mutta siskolla se oli päinvastoin. Tai ei se ollut päinvastoin, mutta se oli siskolla se hirmuinen yökin oli ihan hyvä. Aga selle õe jaoks ka see pime ja hirmus öö oli väga hea ja valge. Ja mä mietin, että miten se on mahdollista. Ja ma mõtlesin, et kuidas see on võimalik.
se oli mahdollista, että sisko oli siihen sairautensa saanut kiitollisuuden lahjan. ja ma sain aru, et see õde oli kogu selle haiguse keskel saanud Jumalalt selle tänulikkuse armuanni. Silloin minä näen, että se kiitollisuus vaikuttaa myös tämmöisiin fyysisiin asioihin. Ja seal ma nägin, et see tänulikkus mõjutab meie elus ka täiesti füüsilisi asju. Niin vahva on se kiitollisuus, mistä Raamattukin paljon puhuu. Nii tugev on see tänulikkus, millest Piibel ka õpetab.